Donc bonjour tout le monde, كنتمنى تكونوا كلشي بخير. Donc aujourd'hui on va voir le lexique théâtral. يعني غادي نشوفوا لو فوكابولير اللي كنستعملو في لو تياتر. بويسك هاد الدورة هادي كاملة كنستعملو لو تياتر. يعني غادي نشوفوا المصطلحات اللي نقدروا نستعملو اللي غنقدروا نحتاجوهم وكنستعملوهم pour comprendre et pour parler d'une pièce de théâtre. D'abord, nous avons le mot dramaturge. Donc ici nous avons plusieurs mots. غادي نشوفوهم نشرحوا chaque mot ونشوفوا اشنو كاين. Donc le premier mot c'est le dramaturge. Le dramaturge c'est la personne qui écrit la pièce théâtrale. يعني هو الشخص اللي كيكتب لنا مسرحيه. دونك حنا في لي ديفيرونس écrits عندنا الرومون يعني القصه وعندنا لا بويزي وعندنا لو تياتر. الشخص اللي كيكتب لو رومون كنسميوه اوتور او بيان écrivain. الشخص اللي كيكتب لا بويزي اون لابيل poète. والشخص اللي كيكتب une pièce théâtrale كنسميوه dramaturge. Donc dramaturge c'est la personne qui écrit une pièce théâtrale. Donc dramaturge c'est la personne qui écrit une pièce théâtrale. C'est bon? Deuxième mot, c'est acte. Acte, nous connaissons la pièce théâtrale. La pièce théâtrale est مسرحية. Lorsqu'on dit pièce, ça veut dire مسرحية. Donc la pièce théâtrale تكون مقسومة على أجزاء. كيكونوا الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث etc. En français هذوك الأجزاء كنسميوهم des actes. Acte 1, acte 2, acte 3, etc. Donc حنا قلنا لو ماكسيموم ديال لي زاكت كنلقاو 5 actes. 5 ديال لي زاكت لو ماكسيموم. نقدروا نلقاو موان، نقدروا نلقاو 3 actes, 4 actes, 2 actes par exemple, ولكن ما نقدروش نلقاو اكثر من 5 actes. دونك acte هو جزء. حنا باش كندوزو من جزء لجزء في لا بياس تياترال باش كنعرفوا اننا دزنا من جزء لاكت سويفونت par la fermeture et l'ouverture ديال لو ريدو. دونك ملي كنكون كنتفرج مسرحيه une fois كيتسد لو ريدو ça veut dire l'acte كيكون ساد. C'est clair. Donc acte, la définition d'Hiero, c'est la grande division de la pièce. Donc علاش قلنا la grande division, عندنا d'autres divisions آخرين. Donc acte, c'est la grande division de la pièce théâtrale. Troisième mot, c'est scène. Scène a deux sens, a juste le même. Donc, nous avons acte, qui est le jus, et l'acte qui est divisé en scènes, qui est plusieurs scènes, ça veut dire le mashahid. Qui est le mashahid الأول, le mashahid الثاني, le mashahid الثالث, etc. Ça veut dire scène 1, scène 2, scène 3, etc. On peut voir 12-13 ديال les scènes. Donc, la pièce théâtrale, au maximum, on a 5 actes. Et chaque acte هو كيكون فيه plusieurs scènes. يعني مشهد، المشهد الأول، المشهد الثاني etc. وباش كنعرف راسنا دزنا من مشهد لمشهد soit par l'entrée أو la sortie d'un personnage. دونك ملي كيدخل واحد البيرسوناج ديال الخشبة أو كيخرج شي واحد من الخشبة كنعرفوا راسنا أننا دزنا la scène suivante. أو par le changement de décor. دونك ملي كيتغير لو ديكور ديال لا سين كنعرف راسي انني دزت لا سين سويفونت. دونك هذا لو سونس الاول لا سين تقسيمات ديال اكت. اوسي المعنى الثاني ديال سين كيعني الخشبه ça veut dire le lieu de représentation de la pièce. يعني البلاصه فين كنمثل لا بياس تياترال كتسمى لا سين يعني خشبه. دونك السين le lieu de la représentation. C'est clair? Donc aussi dialogue. كنعرفوا أن la pièce théâtrale كتكون sous forme d'un dialogue. شنو هو dialogue؟ كيكون un échange des paroles. يعني كيكونوا deux personnages au plus, ils parlent entre eux. يعني كيهضروا. هذيك كيهضروا ça veut dire le changement
ديال لي بارول كيتسمى ديالوج، يعني حوار. دونك ديالوج سي ان échange des paroles. Parole ça veut dire يعني هذيك الهضره اللي كيقولوا لي بيرسوناج كنسميوها بارول. Aussi les comédiens هما les personnages اللي كيديروا لنا لا ريبريزونطاسيون اللي هما لي زاكتور. كنسميهم في لا بياس كنسميهم كوميديان. Ce sont des personnages. On peut dire les acteurs. Le protagoniste, donc ما كنتش قلت لكم في la classe, protagoniste وعندنا antagoniste. Protagoniste soit le personnage principal de la pièce théâtrale. Chaque pièce qui confie un personnage principal et d'autres personnages. Donc les autres personnages qui sont des personnages secondaires ou là كنسميهم des antagonistes. Donc un protagoniste c'est le personnage principal. Antagonistes ce sont les personnages secondaires. Donc protagoniste c'est le personnage. Donc غالبا chaque pièce théâtrale يكون عندها un seul personnage principal. Antagonistes هما les personnages secondaires. إلا لاحظتوا هنا عندنا protagoniste au singulier, antagoniste au pluriel. Personnage principal يكون واحد و antagoniste كيكونوا plusieurs personnages secondaires. Donc ce sont les personnages secondaires. Secondaire ça veut dire ثانويين، يعني الدور ديالهم كيكون ثانوي في لا بيس. Aussi didascalie elle est très importante في le théâtre. Les didascalies ce sont des informations او لا كنسميهم des indications scéniques اللي كيكونوا غالبا مكتوبين سواء entre parenthèses او لا كيكونوا en italique. En italique ça veut dire كيكونوا مكتوبين مايلين. هاد لي زانديكاسيون سينيك كيعطيوني لو بيرسوناج اشنو خاصو يدير في لا بياس. ملي كنبغيو نمثلوا واحد لا بياس كاينين لي بارول يعني الهضره اللي كنلقى مكتوبه في لو ديالوج، وكاينه شي حاجه اللي خاصني نديرها ولكن ما كنقولهاش. هذيك الحاجه اللي خاصني نديرها وما كنقولهاش يعني il représente les actions ديال لو بيرسوناج soit les actions pardon, le sentiment, les mouvements sur la scène. هادو كاملين كيتكتبوا entre parenthèses وكنسميهم des didascalies. Donc ce sont les indications scéniques, les indications scéniques. Donc les indications scéniques qui déterminent les mouvements, le sentiment et les gestes et les grimaces qu'il y a le personnage sur la scène. Et à la fin, nous avons les répliques. Les répliques, comment? Les paroles des personnages. Ça veut dire, le personnage ملي كيهضر هذيك la phrase ou bien les phrases اللي كيقول كيتسموا des répliques. Donc là, خاصني نزيد واحد S. Donc les répliques, ce sont les paroles des personnages. Les paroles des personnages. Donc c'est bon. Donc نتمنى يكونوا هاد الدرس من الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا معايا. دونك هادو لي فوكابولير لي بليز اوتيليزي اللي عندنا في لو تياتر غالبا هما اللي كاينين، هما اللي كنستعملوهم بزاف. سواء ملي كنبغي نطرح سؤال كنلقى السؤال فيه هاد لي مو هادو، اولا باش نفهم خاصني نطرح دي كيسيون اللي فيهم هاد لي مو هادو. دونك شنو هما هاد لي مو؟ حنا شفناهم دابا وشرحناهم. دونك عندنا دراماتورج سي لا بيرسون كي يكري لا بياس تياترال، هو اللي كيكتب. اكت سي لا غروند ديفيزيون دو لا بياس، يعني التقسيم الكبير ديال لا بياس. لا سين قلنا عندها دو سونس، عندها لو سونس الاول يعني اكت كيكونوا فيه بليزيور سين يعني مشهد، ولو سونس الثاني هو اللي كتبت لكم لا ديفينيسيون ديالو
اللي هو لو ليو دو لا ريبريزونطاسيون، يعني المكان هي الخشبه، المكان اللي كنمثلو فيه. ديال باردون. ديالوغ قلنا هو الحوار، سي ان ايشونج دي بارول، يعني تبادل ديال لي بارول اونتر لي بيرسوناج. لي كوميديان هما لي بيرسوناج اللي كيمثلوا لينا. Protagoniste, c'est le personnage principal. Antagoniste, ce sont les personnages secondaires. Didascalique, ce sont des informations qui sont entre les parenthèses ou là en italique. Ou qui ont les indications scéniques qui sont par le personnage. Et enfin, nous avons réplique, les paroles des personnages. Ça veut dire les qui les personnages. C'est bon? Donc, غيكون هنا سهل الدرس تاع اليوم. دونك نتلاقاو في الدرس الماجي ان شاء الله. السلام عليكم.